Bonswar. Vandredi swar ti annan sa dezyenm deba prezidansyel kot le trwa kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel ki pou fer semenn prosenn ti vin reponn bann kestyon sorti kot popilasyon e osi koz lo fason pou adres bann defi si an ka zot ganny elekte. Pou koz en pti pe lo sa deba ki'n deroule Vandredi swar, dan progranm ozordi nou annan plezir akeyir nou bann diferan envite. Pou konmanse, nou annan reprezantan sorti kot parti LDS, Msye Anthony Derjacques, byenveni. Mersi. Nou osi annan reprezantan sorti kot parti US, Dokter Patrick Herminie. Dokter Herminie, byenveni. Byen, mersi bokou. Nou osi annan Msye Edward Anacoura, ki sorti kot parti One Seychelles. Byenveni dan progranm. Mersi. Tanto osi lo plato nou annan de nouvo envite, sa i Madanm Erica Derjacques e Msye Ziggy Adam, nou ava akeyir zot. Mersi. Sa de envite, Madanm Erica Derjacques e Ziggy Adam, i de sitwayen ki parey larestan dimoun pe swiv en pti pe sa ki pe pase lo lasenn politik e osi sa ki pe arive dan pei en pti pe an zeneral. Pou konmanse petet, mon bann envite, annou fer li dan 30 a 40 segonn, en pti pe reaksyon inisyal lo deba Vandredi swar li menm. Petet Msye Derjacques. Konpare avek dernyen deba, mon war ki ti annan bokou plis letan, savedir sorti lo 1 minit vin 1 minit edmi. Savedir bann kandida in kapab eksplik bokou pli byen e avek plis detay zot bann views, zot bann stratezi pou deal avek sa bann problenm ki manm piblik in leve. Bann kandida, mon'n vwar ki kandida LDS ti vreman kalm, i ti eksplik byen, e ti fer son bann pwen. Kandida Msye Faure ti osi eksplike, selman sa voyaz i ti vin bokou pli proactive e i ti interject e i ti interrupt bokou plis ki avan. E kandida St Ange, li, i ti annan bokou plis interaction avek kandida Ramkalawan ki oparavan. Selman tou le trwa in nobou donn zot pwennvi dan en fason bokou pli kler. E mon remersye SBC pou sa bann segonn an plis ki'n donn zot. E mon vwar ki sa ki nou ti fer avan, at least in ganny aplike. E sa deba ti pli bon. Mwan osi mon krwar ki deba in deroul tre, tre byen. Petet mon ava dir menm pli byen ki premye fwa. Me sa i normal, vi ki i annan en kantite leson ki'n ganny tire avek premye fwa. Le trwa kandida, zot in debat dan en fason sivilize. Ankor enn fwa, mon felisit zot pour sa, akoz zot en legzanp pour lapopilasyon e sirtou pour nou bann zenn. E an sa ki konsern bann performans endividi, mon krwar pli gran improvement dan performans par rapor avek dernyen fwa, se ti par kandida US, Msye Danny Faure, ki ti bokou pli assertive e annan bokou plis konfidans ki dernyen fwa. Mon felisit SBC avek son board antye ek son bann staff pour pran sa linisyativ pour aplik de trwa sa bann rekomandasyon ki nou ti mete dan premye panel discussion. E sa mon krwar in fer ki nou'n vwar en gran amelyorasyon dan tou bann departman. Mazin byen, nou ti fer sorti tre kler ki finalman sa deba i pa zis en kestyon polisi, me i en tes pour teste abilite leadership sa bann dimoun, ki mannyer zot kapab respond dan en pti gin letan pour zot kapab pas zot polisi avek zot stratezi. E mon vwar ki sa bann kandida osi, finalman, zot in ekout nou bann dimoun ki'n sorti la pour dir, listen, la ki piblik pe ekspekte from you. I reste kalm. An zeneral, parey mon de koleg in koz avan, in dir, mon vwar in deroul vreman byen konpare avek premye deba. Mon, sa dezyenm deba, sa ki mon vwar tou le trwa lider, zot pe esey fer, zot pe esey presiz en pe zot bann lide. E mon vwar toulede, par egzanp, Msye St Ange, i servi bann legzanp terrater ki pou antre vit dan lide dimoun. Msye Faure, i met lanfaz lo polisi. E Msye Ramkalawan, i montre pour dir i annan en bezwen pour bouz dan en lot direksyon. Zot tou, zot pe esey montre pour dir, vwala, pour mon presize vwala sa metod ki mwan mon le servi. E sa in permet zot, vi ki SBC in ogmant en pe segonn pour elabor en pti pe dan sa laliny presizyon. Sa in enteresan pour sa dezyenm deba. OK. Sigi. Well, mon'n war li vreman enteresan. Ki mon'n vreman kontan avek deba e pa zis sa enn, sa enn oparavan osi tou, ki i donn nou loportinite, popilasyon, pour nou vwar personnalite sa bann kandida. E nou apersevwar ki zot fason reakte avek direct kritik, e ki mannyer zot reakte avek propozisyon ki diferan avek pour zot, lide ki diferan avek pour zot. E so, mon'n war li vreman enteresan, in vreman donn en insight about sa bann dimoun, konman en imen, konman bann dimoun menm. Nou koz en pti pe lo bann keksoz ki'n amelyore dan sa dezyenm deba. Petet si nou ti pran en pti pe lo bann pwen for e pwen feb sa deba li menm. Ki nou ti pou dir? Lo Msye Ramkalawan, mon'n vwar ki esansyelman Msye Faure in sey met li anba kantite presyon. E Msye Faure ti bokou pli assertive ki oparavan. E Msye Ramkalawan in reste vreman kalm. Menm bann legzanp in ganny mete avek li kwa ki i ti'n dir oparavan lo en issue parey lo traffic drugs. E li in kontinyen, e an menm tan, ler Msye Faure pe osi koz ek li lo linite nasyonal sis fwa dan 30 segonn, li in reste focus, in sourir, in kalm. Alor mon krwar sa i demontre ki ler ou en dimoun, ou en kandida, ou en aspiran pour vin en prezidan, e en prezidan aktyel pe met presyon lo ou, obor ou, e ou reste sa, ou kalm, ou retenir ou dignite anba presyon ki pep Seselwa antye pe get ou, ou donn sa larepons byen, measured, sa i en bon kalite, mon war. Ki ou ti pou dir en pti pe bann pwen feb? Bann pwen feb, mon war ki Msye Faure in tro interrupt e in tro, par egzanp, antete lo en issue linite nasyonal ki son gouvernman, e Msye St Ange tro bokou lo en gouvernman teknokrat, e toulede pa'n eksplik ase byen. Par egzanp, Msye Faure pa'n dir egzakteman kisisa en gouvernman linite e dan ki form, e ki pou arive ek son bann kabinet, kote i pou ganny bann nouvo dimoun. E Msye St Ange pa'n eksplik ase byen ki savedir en gouvernman teknokrat, akoz nou konnen, par egzanp, ler minis i vin lo kabinet, minis i reprezantan prezidan, i advisor prezidan, e i annan en misyon, savedir polisi son parti ki pe met an aplikasyon atraver bann civil service. Alor, ti devret annan plis elaboration, plis eksplikasyon lo sa de nouvo fason get gouvernman. Ki mannyer sa bann checks and balances i arive avek Lasanble vizavi gouvernman, si ou met tou le trwa parti politik dan en gouvernman. Ki mannyer sa i reganny organize, akoz si ou get dan Konstitisyon li menm li, i en multi-party constitution. I anvizaz ki annan bann parti politik ki kontinyen donn bann diferan lide e zot compete, sakenn i anmenn son lide e sa ki pli bon i pase, i traverse. Me si tou le trwa parti politik, son bann politisyen dan en gouvernman, dan en gouvernman linite nasyonal, oli sa bann checks and balances? Non, mon krwar ki Prezidan Faure in montre konsistans dan son bann lentervansyon, e mon pa krwar ki term met presyon i term korek, me ki ti pe esey fer, i ti pe montre kontradiksyon ki si ou le in karakteriz en kantite kanpanny Msye Ramkalawan, bann kontradiksyon ki egziste ant sa ki dir en zour e sa ki dir lot zour. E mon krwar la kot mon krwar pwen for Prezidan se finalman pin li down e dir nou kwa egzakteman ki ou anvi. Akoz ou bezwen pran en desizyon letan ou pe gouvernen. An sa ki konsern Msye Derjacques pe koz en gouvernman linite nasyonal, mon krwar i en gouvernman enklisif. OK, i rekonnet ki napa zis politisyen ki kapab vin minis, me i osi annan teknokrat e lezot dimoun ki kapab pran sa pozisyon, e sa si ou le i ava anmenn plis lespri ansanm. Mon pa war li an konfli avek nou Konstitisyon, akoz rol Lasanble Nasyonal i reste en rol oversight. E sa rol i bezwen kontinyen, pe enport lekel ki dan Lasanble Nasyonal. Okontrer, i pou teste nou demokrasi si nou annan en gouvernman enklisif, an menm tan nou annan en Lasanble Nasyonal ki kapab egzers sa rol oversight. Lo bann pwen fay, ankor mon pa pe atak personn, me i annan lenstans kot kandida ler i anba presyon e zot pa'n kapab depay zot dan sa sitiasyon, par egzanp, lo kestyon Assomption. Ou war, Assomption ti enteresan sa deba lo Assomption. E finalman, pour esey touf deba, en dimoun i dir nou tou nou krwar parey, nou tou nou menm pozisyon lo souvrennte, alor annou aret koz lo la. Ou war, mon krwar ki moderater ti'n dwatet les plis deba lo Assomption pour nou, enn fwa pour tou, ekspoz kwa ki'n arive deryer Assomption. Msye Ramkalawan in fer kler ki Egzekitiv ti'n fini siny sa lagreman, e in fer kler ki Lasanble Nasyonal, li in dir dan bann public meetings ek rally ki si zot anmennen, annefe pa anmenn ditou, akoz pa pou ganny ratifye, pou ganny rezete. E lo Msye St Ange, wi, ti rekonnet ki i annan Preserve Seychelles ki'n fer en pe lobby Victoria, nou ti war zot. E ler nou war ki tou le trwa kandida i of the same mind parey li, ki Assomption ek nenport teritwar, nou souvrennte, okenn pei pa pou kapab fer military base dan Sesel. Li in act as the leader, e i ti dir, OK, nou tou nou tonm dakor lo la, alor pa pou arive. Se sa ki'n fer. Mon mazinen lo bann pwen for deba. Letan ou regard partisipan, kandida ki ti dan deba, ou annan de dimoun ki dan gouvernman ladan, epi ou annan enn ki an deor gouvernman. Sa se One Seychelles. E stratezikman, nou ti napa nanryen pour nou perdi ladan, non. Nou ti kapab zis, parey Msye St Ange ti fer dan dernyen bout deba, dir, mon pa konn nanryen dan deba. Zot de, debat zot de. Sa en stratezi nou ti'n kapab servi, e nou ti kapab vey sa de dimoun, sak fwa zot vin avek en nouvo polisi, e mon ti war Msye Wavel, la i pa politik, mon pe koz pirman konman en profesyonnel, konman en analis, ki a serten moman, in vey byen letan Msye Faure in fer en fot pour dir, mon pe al reetabli linite nasyonal, in dir li, fransman, pour dir, get sa, si ou pe al reetabli, savedir i annan keksoz ki'n mars mal, savedir ou'n fail. E nou, konman One Seychelles, nou ti kapab fer sa all along. OK, veye, ler Msye Faure i vin avek en polisi, dir, be, olye enn, 4 an ou'n la. Savedir si ou pe vin avek en lot nef, savedir sa enn pa'n marse, e nou ti kapab dir avek LDS, konman fer dan Lasanble, letan ti war pour dir sa enn sa, ou pa'n anmenn en bil, pa'n anmenn nanryen. So, nou, nou ti annan en pwen avantaze ladan. E i normal la. Sa ki'n la, toultan i annan plis responsabilite akoz ou ki ti dan seat, so ou ki ti sipoze pran bann desizyon. Me par kont, bann pwen feb i ankor reste en pe, dapre mwan, sa ki nou ti diskit en bon pe lo la dan premye deba. Sa lafason ki nou bann kandida pe reponn kestyon, nou dir sibstans kestyon. Mon krwar, menm si nou'n koz ek zot, me selman mon vwar apepre 50%, mon krwar zot in prove lo la pour dir, OK, sa mon polisi, sa mon stratezi. E kestyon sa enn kou in vin kler. Ou war? Par egzanp, premye kestyon, very specific. Ki ou pou fer pour fer pri lavi desann dan 100 zour? Finalman, bann kandida, enn zot pwen feb se zot pa'n debat lo la. Mon pa'n war zot pe argimante, plito in reste konman en diskisyon baze lo zot premye statement ki zot in fer lo zot polisi. Ler Msye Wavel Ramkalawan i dir pour dir, OK, nou, nou pou fer pri lavi desann akoz STC bezwen fer desann son pri kouran. OK, servi fotovoltaik, sepa kwa. En dimoun dan sa trwa deba ti devret dir li, ou annan 100 zour pour fer sa. Ki mannyer ou fer dan 100 zour? Eksplik nou. Eski ou pe koz lalang ek lepep Seselwa? OK, ou annan sa pour fer vini pour pran tan zour. OK, ou annan pour fer bann survey pour gete ki mannyer pour met sa, i fer ankor 30 zour. Sa de kandida ki devret pe veye nenport fot, ki a dir, pa neseserman en fot, me selman si i pa anliny avek ou stratezi, savedir ou pa pe al achieve sa goal dan ou stratezi. Akoz sa kestyon ti spesifik, 100 zour ki ou pou fer pour fer pri lavi desann. Dir nou ki mannyer dan 100 zour ou pou fer pri lavi desann par tir VAT. Ou war, be tou le de kandida in reste trankil lo la, ki fer sa deba, enn ler letan ou regarde konmsi pa vin tro, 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 tro entans. Prezan sa zafer teknokrat. OK? One Seychelles, One Seychelles, One Seychelles i annan en plan 5 an. Nou manifesto, anefe, i apel entegrasyon avek devlopman. En kantite nou i oubliye, en kantite dimoun pe koz plan devlopman lekonomi, me selman zot oubliy sa bout, zot oubliy sa bout human resource. OK? Nou manifesto i sorti dan sa plan. Nou plan pour en gouvernman teknokrat i ladan, tou nou polisi i ladan. Letan nou konman Msye Derjacques, Msye Derjacques, you are the best qualified pour run Zidisyer. OK? La nou polisi ki nou anvi la, ou en teknisyen ou. OK? Zis fer sir ou run sa dapre sa ki nou, nou pe dir ou, nou napa nanryen, nou pa enterese konnen ki parti politik ou sorti ladan. OK, pour ki ou ti vote, pour ki ou pe al vote. Elabor en pe pwen for, mon pran en pti pe pwen feb dan sa deba. Konman en voter, difikilte ki nou pe gannyen ler nou pe swiv sa deba, se ki, eski vre? Eski fezab? Eski fezab? Eski posib? Par egzanp, la, ler Msye Wavel i dir fotovoltaik pour desann 50%. Prezan ou konman en voter, ou dir, eski i fezab? Prezan Msye Faure i dir, i interject, i donn son lot propozisyon. Msye One Seychelles. E nou, alafen sa deba, nou dir, eski mon bezwen al regard dan Nasyon ankor? Eski posib? Ou konpran? Konmsi sa ki'n manke dan sa deba, in mank eksper, akoz bann politisyen, malgre ki zot pe poz bann statistik, zot poz bann statistik en pe dan zot faver, en, e en dimoun ase net pour dir, non, pa posib. Non, i pa fezab. Konmsi, selman sa i pour demann plis letan, konmsi mon dir sa deba in mank en moman ki bann eksper i dir, sa lopinyon ki ou pou fer, kekfwa sa pour prosennman, nou dir, dapre en eksper ekonomi, non, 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 sa zanmen pou arive. Parey sa msye i dir, kestyon 100 zour, mwan osi mon pa'n byen tande sa bout 100 zour. Be mwan osi mon pa'n tande. Mon tande, wi, dan 100 zour. Be deza li menm li, sa kestyon, si nou vre avek nou menm, i enposib. Wi. Enposib, mon pa konnen si i annan parti politik ki pou kapab fer sa, i enposib dan 100 zour pour fer desann pri lavi. Par egzanp, si nou pou al en pti pe Lerop, pour ou kapab fer sa, ou bezwen met poz de trwa keksoz, ou bezwen met poz Lasanble Nasyonal, ou bezwen fer en pe ordonans parey Emmanuel Macron i fer pandan 100 zour, tak, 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 tak. Be si ou annan tou sa bann check and balance, tou sa bann keksoz pour fer dan 100 zour, fezab, mon pa tro krwar. Mwan sirtou, mon petet mon ava koz en pe lo pwen feb, akoz bann in koz en pe lo pwen for. En keksoz konmsi petet mon krwar nou pa'n, petet ti responsabilite tou dimoun, me selman nou ti devret kapab fer konpran avek popilasyon ki dan sa deba la, sa ki sa bann politisyen pe vin dir la, it's only part of what they really want to do. It's part of it. Savedir, ou pa kapab ekspekte vwar tou travay 5 an, whoever candidate ki gannyen, tou travay dan sa 1 erdtan, 1 erdtan 30 minit. Sa pe donn nou loportinite pour nou vwar ki mannyer zot kapab koze avek kanmarad, debat avek kanmarad, e ganny en pti apersi ki bann lide ki zot anvi anmenn devan. E en keksoz enportan ki nou devret rekonnet, nou devret tire ladan, nou devret gete, assess how susceptible, how zot aksepte konman bann kandida ki enn antre zot pour vin prezidan, ki mannyer zot aksepte kritik, me zot aksepte nouvo nide. E dimoun ki aksepte nouvo nide la, bann dimoun ki vreman kapab vin leader. Akoz en dimoun ki pe dirize, pa li ki annan tou, all the answers to all of the questions. E sanmenm sa i annan dimoun ki travay pour sa bann dimoun ki bann dirizan, sa bann dimoun zot bann teknisyen, zot ki en expert dan zot field, zot ki kapab vini dir, petet mon krwar, la mon donn ou trwa opsyon, prezan ou avek ou gidans, lekel nou pou swazir, selman dan tou sa bann opsyon ki ti annan, mon donn ou sa trwa ki la. E zot bezwen kapab swazir. So, sa i loportinite pour nou vwar si tel kandida i kapab dir koumsa, be mon krwar sa ki ou pe dir i bon, and petet si mon vin prezidan, mon krwar nou kapab enkorpor sa, akoz nou pa travay lo la. Epi, nou koz en pti pe lo lafason ki bann diferan kandida in reponn bann kestyon. Eski nou santi ki dan sa dezyenm deba, zot in en pe pli konvenki pour petet adres en pti pe pli boner, wi, kan en pti pe lo la, zot in kapab konvenk nou ki zot annan en progranm, en polisi ki striktire, petet targete pour adres bann diferan defi ki nou pe fer fas avek? Bomaten, avan mon vini ankor, ki dokter pa kontan get Facebook. Mon get bann polls, e mon vwar dernyerman la, lekel ki'n delivre pli byen, koz pli byen, in dir which one was the best. Mon vwar kandida Ramkalawan in ganny 2200 vot. Msye Faure in ganny 745, e Msye St Ange in ganny apepre 250. Sa i montre ki manm piblik pe swiv. Nou napa lot polls Sesel. E ler zot in demann bann kestyon pour demande, pour met bann themes avek bann kandida, zot in anmenn set themes e bann kestyon mannyer in ganny demande par manm piblik e par moderator, i montre kler ki Seselwa i konsernen avek pri lavi. Par egzanp, sa kestyon, i dir, kwa ki ou pou fer pour pri lavi desann? Alor, dan sa kestyon, ou war ki pri lavi i ser Sesel. Ki mannyer pou improve housing? Savedir i annan en grav problenm dan housing. Mon war sa enn bann pli gran febles Msye Faure, ki pa'n kapab reponn e personn pa konnen ki pou fer pour sa set themes. Msye Ramkalawan lo son bout, li in sey reponn, in sey donn enn de legzanp, Msye St Ange parey. Mon aksepte kantite ki en prezidan, ler i vin dan son lofis, i bezwen son cabinet, e son cabinet osi advise li. E bann minis i ganny advise par bann teknisyen, bann consultant, bann PS. I difisil pour en dimoun ki pa ankor vin sa prezidan, aktyelman, donn bann lenformasyon ki ou pe rode, bann lenformasyon teknik ek expert sur la place, par egzanp, konbyen zour pou pran pour met fotovoltaik lo trwa STC. E mon krwar en poll endepandan, si kapab ganny fer dan konteks Sesel, ti pou bokou pli donn nou en pli bon apersi lo lekel ki'n win. Nou osi dan nou group, kareman tou dimoun i dakor ki the clear winner this time se Prezidan Faure. Koman mon ti le retourn en pti git lo sa ki Madanm Derjacques in dir, check bann facts. Akoz i annan tro bokou keksoz ki ganny dir, ki ou menm ou war i napa, i pa fer sans. Ou war, e petet sa ki li pe propoze, mon mazinen se petet sa ki ti dwatet osi nou travay. Ozordi dwatet annan en forum, en pe parey ou war lo CNN, kot bann expert i vini, i dir, be sa ti koumsa, sa pa vre, sa son record pa bon, i pa posib, etsetera. Ou konpran mwan? Tou pei o monn, letan ou dan lopozisyon, ou pou toultan war problenm. Problenm pri lavi, problenm bis, problenm lot, problenm lot. Me selman nou, nou Human Development Index i reste pli o dan Lafrik e dan larezyon. Savedir i annan keksoz ki nou pe fer byen e tre byen. E zisteman, nou kontinyen avek sa kestyon, eski sa bann dirizan i annan bann plan targete, striktire, petet byen detaye pour adres sa bann diferan defi? Mon ti a kontan petet tourn en pti gin par deryer pour kontinyen sa ki sa de dimoun in dir. Mon krwar i en pe difisil pour nou zize aktyelman la, lekel sa bann dimoun, lekel sa trwa kandida ki'n fer pli byen. Pour nou kapab fer sa, fodre annan en scorecard, fodre annan bann keksoz nou menm mezir lo la ki tou dimoun i aksepte. Aktyelman la, nou kekfwa antre nou la, nou pe mazin petet lo leadership quality sa bann dimoun, nou konpran sa. Me konbyen dimoun dan popilasyon ki pe ekrir sa bann keksoz lo medya sosyal ki konpran sa ki nou pe dir? So, pou ganny de mezir, ziska ler nou konmans petet fer sa ki Dokter Herminie in sizere, kot nou ganny bann expert, bann ekonomis, bann lot ki vini pour vin zize. E lo kestyon bann keksoz ki devret ganny targete dan pei. Sa bann dimoun petet zot bann politisyen, zot pou koz zis lo polisi, letan ou ariv lo stratezi, i en lot nivo. Sa dimoun, si minis ouswa prezidan pou dir, OK, parey Msye Wavel, mon rapel byen dir, nou pou tir politik dan housing. Fini, as a politician, this is a policy statement. Epi pou desann anba lo en lot nivo, ki apel operational, kot desizyon i pran, pou al operationalize sa polisi, en lot dimoun ki pou al ekrir sa stratezi, prezan, ki pou dir la ki nou anvi fer. Me selman la nou'n increase 1 minit 30. Sa bann dimoun at least i kapab bann bullet point, dir la, 1, 2, 3, 4. Mon krwar bann kandida, ler zot pou koz plan, ler zot koz plan, mon krwar zot ti devret koz lo fer resers. Akoz bokou keksoz ki nou dir la, nou pe dir la, bokou keksoz ki'n ganny dir dan deba, bokou keksoz ki dimoun pe dir partou, menm lo medya sosyal, i baze lo bann assumptions e bann keksoz, i annan en bon grad keksoz ki vre, me selman en bon pe keksoz i annan pou fer avek assumptions. E mon krwar whoever ki anvi sanz en keksoz, i bezwen annan en resers ki fer pou gete, par egzanp, ler ou fer pou en strategic plan, ou fer en SWOT analysis, strengths, weaknesses, and so on. Ou bezwen fer en resers pou gete kote ou ete, en prezan pou ou kapab benchmark ou lekor kote ou pou ale. So, mon krwar, ler nou pe koz, si zot annan en plan, pou zot, dan zot plan, enn bann premye keksoz zot bezwen fer avek zot plan, i annan en resers. Of course, zot annan en vizyon, e vizyon ki zot pe partaz avek nou la, zot napa tou larepons sa trwa kandida. Zot, parey mon'n dir taler, pa zot ki bann teknisyen, posibleman sa ki zot anvi fer, i kapab ganny dir avek zot pli tar, apre en resers i ganny fer ki, OK, nou krwar i pa posib, me selman la en lot opsyon. Apre lo sa kestyon ki zot pe koze about lekel kandida ki'n fer pli byen, polling and so on. Mon krwar, mon vreman pa krwar ki sa deba prezidansyel i kapab sanz pwennvi politik preski personn. Kekfwa se en pti git dimoun ki petet ou kapab dir zot lo borderline. Akoz ki, par egzanp, get ki, par egzanp, Msye Herminie pe fer, Msye Derjacques pe fer, Msye Nakoura pe fer, ki ou pe fer, ler ou deza pe siport sa kandida la, ki ou fer, you take the good things you saw and ou anplifye li. The bad things ou tant pou. I en keksoz normal li. Ou kontan manz mang, me selman ou pa pou manze sa leyo. Konpran? So, you take the good things in it and the bad things petet, you become critical and ou sey propoze mannyer pou aranze oubyen ou sey kasyet. So, whatever fason ki nou kapab fer, ou rod en poll pou dir lekel ki nou krwar in fer pli byen, lamazorite dimoun, sirtou nou en pei, right now, nou annan awareness politik, me selman matirite politik en pti gin anba awareness, pa sa sitan o. Ler ou napa sa matirite politik, ou pa pare pou dir koumsa, OK, menm si mon pa siport sa enn parti, mon krwar li in fer tre byen la, and mon krwar mon devret donn li mon vot. Mon pa krwar, that's a very long shot, mon krwar. Selman, lo sa bout kot ou'n koz lo matirite politik, mon konnen ki i annan dan sa dernyen 10 an en eksplozyon dan kantite lenformasyon ki ariv nou pep atraver social media, par egzanp, bokou plis press, apre bann human rights ki Lakour in rekonnet e pe ganny enplimante, par egzanp, freedom of expression, freedom of assembly. Sesel in pas dan sa, sorti dan sa sistenm avan kot ti annan bokou plis kontrol, one party state, authoritarian government, e la, dan son superstructure, i annan bokou plis liberte. Pep Seselwa i konnen bon pe plis lo politik ki oparavan, e zot bokou pli enformen. Annefe, anler bann dimoun i dir i annan tro bokou lenformasyon partou ki sorti, sak keksoz ki ganny fer dan nenport departman, deswit dimoun i konnen. Alor, mon krwar ki nou pe en pe underestimate sa voter. Sa voter i swiv byen. Mon, sa ki mon'n vwar dan sa deba enteresan, se ki ou a dir tou le trwa zot pe koz lo en term efikasite. Msye Faure, li, i dir, vwala sa ki mon'n dir, vwala ki mon'n fer. Ou a dir i pe ensist en pe lo kontinite avek de trwa pti, me selman detanzantan, Msye St Ange e Msye Ramkalawan i dir, me non, me non, ou konpran? I annan menm atraver, konman, si mon pou koz atraver voter, ou a dir tou dimoun pe dir i merit ogmant lefikasite dan tou domenn. E sa trwa leaders in esey montre pour dir, mon pli efisyan, mon pli efisyan. Ou'n vwar zot in seye dan zot diferan metod. E konman sa voter, ou petet dan kestyon ki nou ti pe demande konsernan bann progranm sa bann dirizan, ki en pti pe ou komanter lo la? La ankor, i difisil konman en voter, si ou pa vreman obzektif pour dir, malgre parey in dir, menm si mon kontan manz, mon pou oze ozordi manz en lot keksoz, i ase difisil. Mon dakor en pti pe avek ou, sa matirite politik pour vreman annan sa lobzektivite. Par egzanp, ler mon pe vini la prezan, mon dir, eski ler mon dir mon dakor avek tel, tel lopinyon dimoun ki mannyer, ou konpran? Eski pou dir, be non, li US, be li i LDS, be li sa. Eski nou'n ariv en moman pour dir, OK, sa i byen, nou kontinyen. Sa i mal, nou arete, nou aret li, nou aret koz lo li, nou met en pwen final lo la, nou nepli koz lo la. Eski nou'n ariv en moman pour nou dir, be sa fodre zanmen ou oze dir sa ankor lo tel, tel sa. Par egzanp, si nou pou koz lo lakaz, Msye Faure i dir lakaz i annan, i en zoli, in servi en term lo pour lakaz, i dir i en zoli progranm. Be selman, i annan One Seychelles avek LDS i dir non, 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 non. Akoz si ou bon metod ki ou'n mete, be selman i pa pe donn sa rezilta, i annan ankor fristrasyon. Wi, nou ava dir i annan en pti minimum fristrasyon. Be si sa fristrasyon i reste, ou bezwen sanz metod, ou konpran? Sanmenm sa mon pe dir, dan zot progranm, i annan sa bezwen lefikasite, fer li pli efisyan, akoz ozordi, konman bann voter ozordi, plen dimoun in al etidye, plen dimoun i pe swiv, i pa sitan naif ki sa, i nepli tan pour ou zis avans en deba koumsa, san vreman dir sa i pou efisyan, efikas. Non, nepli tan. Anfen, zisteman, siporter souvandfwa, e mon mazinen ki preske 95% bann dimoun in fini pran en desizyon kot pou vote. Aprezan zot zis gete ki zot dirizan i dir zot, e zot repet sa menm, regurgitate. Ou war? Me, e sa i annan, mon dakor avek Msye Adam, i annan pour fer avek en nivo matirite politik. Si ou pran housing konman en issue. Mwan, an 93, ler mon konteste eleksyon, pli gro problenm ti housing. 98, pli gro problenm ti housing. 2003, pli gro problenm ti housing. E letan kestyon i ganny demande, mon pa tro konpletman dakor avek Madanm Derjacques ki touletrwa pe koz. Ler kestyon i ganny demande, Msye Faure in dir, nou'n fer 2150 lakaz pandan sa dernyen 4 an anba bann diferan scheme. E nou'n rod led avek Lenn pour nou fer ankor 3000. E nou annan lentansyon fer 4000, lekonomi permet, obviously, dan sa prosen 4 a 5 an. Right? Me pa sa ki nou'n tande avek le de kontestan. Le de kontestan zis in dir ek nou, tir politik dan lakaz. Tir politik dan housing, e sa i pou rezoud nou problenm lakaz. Non, i pa pou rezoud problenm. Problenm se ki ou bezwen dir avek nou ki fason ou anvizaze ogmant lakantite lakaz, akoz zenn pou toultan vin en paran, e ler i vin en paran, i pou bezwen lakaz. E sa problenm i pou leternite. I pou leternite. Bon, bezwen en progranm konpreansif dan 5 an, pa ankor la. Mon krwar Msye St Ange avek Msye Ramkalawan ti pe zis anmenn realite devan Msye Faure. Sa de kandida in montre fristrasyon dan sa kestyon ki'n ganny anvoye pour montre ki annan en gran problenm housing dan Sesel. E Msye Faure, olye zis dir ki annan schemes, i ti devret montre son plan konkret. Ou pa kapab zis promet mon pou fer avek led Lenn 3000 lakaz. At least in rekonnet ler in reponn ki annan backlog 5500, mon krwar, in 3100. 3100. In aksepte sa. Selman, se sa sa context. I pa ti'n ganny demande pour Msye St Ange ek Msye Ramkalawan dir deswit la ki ou plan, ki mannyer pou al konstri 5000. Ou ranforsi plan, sa ki mon fek pe dir, se ki politik dan Sesel in vin, mon'n pas laba, mon war 15 dimoun deryer lakaz. Ou konpran mwan? Me selman bann politisyen, i pa ankor kapab met ater en plan lo ki fason nou pou rezoud problenm sa 15 dimoun. Ou konpran mwan? Se sa ki elektora i bezwen konmans ensiste lo la. E selman konsernan lakaz, i annan en pwen enteresan, mon vwar sa deba in deza antre dan Lasanble, me selman personn, tou dimoun in ezite, social housing avek lakaz pour bann profesyonnel. Mon vwar pour dir bann lider i en pti pe ezite, lekel ki nou pou favorize, byensir, social housing, mon kapab fer 10 000 social housing, be i annan en, la mon pe koz konman en voter, i annan en fristrasyon profesyonnel ki i dir ou, mon'n al labank, In dir mwan mon larzan, mon al housing. La, mon dakor avek Msye Herminie, mon dakor osi avek Msye Derjacques, rikord i la, me selman sa fristrasyon i telman for, kekfwa pa lo nivo sosyal, me lo nivo bann profesyonnel, parfwa i annan bann profesyonnel i dir, zot servi en pe term en pti pe for, i dir, ou a dir nou'n ganny met de kote, me par kont, se atraver larzan en profesyonnel ki li, kekfwa i arive, i dir, mon pey cash down, profi ki ou fer lo mon condominium, ou pou kapab fer 10 social housing, konmsi i annan en azisteman, e si mon pa tronpe, in ariv en moman ki bann lider i dir, wi, nou dakor, lakaz i reste en defi. E sa mon dir, sa i en progre. Sa i vreman enteresan pour tande. Pa neseserman ki kantite lakaz ki ganny fer. Mon krwar nou sorti kler ki nou pa kontan annan de pwa, de mezir. Si i annan en polisi ki kler, tou dimoun i bezwen ganny lakaz. E nou, nou pa la pour nou blanm en parti politik, akoz kot housing, i annan toulede parti politik ki travay. Ou trouve? Kekfwa byento nou a ganny en trwazyenm, One Seychelles swa ava vin dan gouvernman, kekfwa ava balanse. Prezan tou nou bann siporter a ganny lakaz tou le trwa parti, ou vwar. Me selman sa ki largiman, pa largiman kantite. Ou vwar, apre tou, sa i en deba. I normal pour nou tann sa bann keksoz. Akoz mwan, si mon ti dan deba, ler Father Wavel i dir pour donn 3000 lakaz, i normal pour mwan dir mon pou donn 3500, akoz mon la avek en bi pour mwan score vot, ou vwar. Me selman sibstans i reste, se eski i fezab, mon bezwen dir ki mon pral donn 3500 lakaz, ou vwar. Epi, en pti gin par deryer, kwa. Mon krwar mon kontan letan mon tann madanm pe dir, listen, nou popilasyon pe agrandi, nou popilasyon pe vin pli edike, nou popilasyon i pe kapab analiz e translate sa ki nou, nou pe dir e sa ki bann kandida pe dir. Rezilta 15 lo 10 i annan pour fer avek, dan gran parti, en pe dimoun ki'n al vot pour en prezidan, epi finalman i pe'n al vot pour en Lasanble. Savedir i konmans montre ou pour dir sa zafer partizan, dousman, dousman, pou sorti dan nou politik. E mon byen kontan mon tann sa sorti dan labous Father Ramkalawan yer swar, ki pe dir tir politik, epi an menm tan i pe dir, listen, dan sa deba, pa sa ki koz pli bokou, ouswa pa sa ki agresiv ki sorti meyer. Ou konpran? Finalman, nou tou nou la, nou pe rod en prezidan ki bon pour Sesel. Pa enn ki bon, enn ki pli bon, akoz tou le trwa zot bon finalman. Lepep Seselwa pe rod enn ki pli bon. Petet pour nou konklir en pti pe osi deba, eski zot santi ki, sirtou lefet ki napa bann rally politik sa lannen, bann rasanbleman akoz sitiasyon COVID-19 en pti pe, eski bann dirizan in byen servi sa forum petet pour reach elektora out there? Mon mazinen medya in fer en louvraz ekselan. E depi ler mon pe vote, premye fwa mon war sa kantite lenformasyon pe pase. E sa i very helpful. Enn, se i donn a dimoun sa swa lib, fer ou desizyon. SBC, mon krwar, in pran linisyativ pour al menm, apard ki bann PPBs, nou'n al lo konn ou kandida, lo manifesto, Telesesel in fer son bout, i annan kantite keksoz ki'n ganny fer. Si pep Seselwa i vote, i mal fer son desizyon sa enn kou, krwar mwan, i napa personn pour li blanmen apard ki son lekor. Mon krwar i annan kantite keksoz ki'n ganny fer pour convince dimoun, pour dir, gete, la ou meyer kandida la, swazir ou menm, nou'n anmenn devan ou lekran, regarde, gete lekel ki ou krwar pour dir i pe convince ou byen pour ou pran en desizyon. Public gatherings avek bann rally i en manifestasyon sipor pour en parti politik. I pa neseserman 100% tou dimoun ki vin en rally siport sa parti politik, selman gran mazorite. Alor, sa bann manifestasyon sipor i enportan pour en parti politik, pour li kapab pas son mesaz e pour li kapab ganny tou son bann dimoun lo en landrwa dan en laplenn, e sa bann dimoun i vin bokou pli atase ek emosyonnel avek leadership sa parti, e kot zot ale, zot koz lo sa ki zot in tande, sa lazwa, sa emosyon, ek sa mesaz, prensip sa parti. Alor, i en gran mank, COVID in cheat nou out of en bout nou kanpanny, e sa, tou le trwa parti politik. Sa forum in achieve en kantite, akoz in kapab, akoz napa bann rally ek sa bann public gathering, in kapab tous Seselwa partou. E i vreman bon, e i mars ansanm avek tou sa ki pe arive, ke Kolonel Anacoura in ilistre, in dir. i fit in. E hopefully byento avek bann nouvo eleksyon Zanvye for local government, SBC osi a pran sa rol pour educate lo kisisa local government e donn en sans sa seat post dan tou distrik, ki sa kantite dimoun ki pou pran par, i ede avans la demokrasi. Sa i dir nou ankor 3 mwan pour annan eleksyon ankor, dan 3 mwan, e SBC pou bezwen ranpli son rol ankor enn fwa. Wi, mon krwar ki in annan en bon lesey par tou medya, pa zis SBC, Pure FM, Télé Sesel, pour sey, si ou le, bous sa trou ki'n ganny kree par COVID. Me i annan serten keksoz ki mass media i pa kapab fer. Petet nou war zis rally, me i annan bann lezot keksoz ki nou apel zone meeting, kot nou antre dan en zone e nou call en meeting, 200 dimoun, e pli fasil pour koz ek zot e konvenki zot lo akoz zot bezwen vot pour. E sa, si ou le, i en pe, i mank en kantite. But COVID in arive, e napa bokou keksoz ki nou kapab fer. Erica, petet konman sa voter, ou santi ki petet ki sa bann diferan progranm ki annan lo bann diferan medya in ede petet pour bridge en pe sa gap, pour ranplas en pti pe sa bann rally ki pa'n kapab fer akoz zisteman sitiasyon COVID-19? Wi, in fer en pa, me selman mwan, ozordi, mon le dir en keksoz byen kler lo medya, osi tou bann lorganizasyon, bann NGOs. Le moman in arive, Sesel in pare pour ki nou fer bann check and balance lo facts and figures. Pour ki nou, menm si parfwa i pou annan en ekonomis liberal, en ekonomis konservater, pour ki plis ki zanmen nou enform, nou ed, akoz i annan bokou dimoun i pa tro, i en pe perdi. Be selman fodre nou break down sa bann gran konsep, nou dir, vwala. E nou bouz sa pa an avan. Wi, in ede, be selman mon krwar le moman in arive pour nou bouz sa pa an avan, i annan en kantite eksper Sesel, e nou konmans dir keksoz, non. E bann dimoun prezan, ler pou tande pour dir, par egzanp, tel lider pe dir, mon pou fer sa, sa, i dir non. Be nou'n fini konnen avek tel ekonomis. Sa pa pou marse. E sa i pou ede pour fer en gran sanzman dan bann, kekfwa, bann rezilta prosen eleksyon a lavenir. Tou laform medya, tou media houses, mon krwar zot in vreman kapab fill in the gap. Pa antyerman, of course, i annan sa eleman kot ler dimoun i al rally, i annan en serten keksoz zot ou pou gannyen laba ki ou pa pou gannyen dan, si ou pe asize ou pe get en papye Nation oubyen ou pe get TV. Me selman zot in anmenn sa lenformasyon, even to your doorstep, lo telefonn, ou touzour pe vwar sa bann progranm ki swa SBC pe fer, Télé Sesel, ou vwar Nation, lo medya sosyal. E medya sosyal, menm si i annan son bout negatif ki nou koz la about false information, in anmenn en bon keksoz, en zoli eleman, akoz ler ou dan sa moman kot ou pe vwar zis bann lenformasyon ki questionable, e ou pran en outcry, pe dir koumsa, eski sa i vre, eski pa vre? Get par egzanp, ler COVID ti fek entrodwir Sesel, enn bann la ti pe dir koumsa, be, eski sa i vre, dimoun ti pe spread misinformation. Sa i fors bann ki annan responsabilite pour donn lenformasyon pour vin devan e donn sa bon lenformasyon. So, sa in met en, in donn enpresyon ki healthy. It is healthy for media. In met sa responsabilite lo SBC, Télé Sesel, bann newspaper agency. E mwan, mon dir mon satisfe ki mannyer sirtou SBC in anmenn tou sa bann progranm kot nou. E mon krwar se lo sa bon not ki nou ava osi termin progranm pour tanto. Nou ava remersye nou bann envite ki'n fer letan pour, e aksepte pour vin lo nou plato. Dokter Herminie, mersi. Ziggy, mersi. Msye Derjacques, Erica, e Msye Anakoura. Mersi bokou pour resevwar mwan. E ou dan lakour ki'n swiv sa dezyenm forum, nou a dir ou bonswar e mersi pour latansyon.